Zoo na, hmo no yog vas me nyis xam kus na. Sawv daws tuaj noj nab vam ua ke na. Noj nab vam tag ces mam li noj cov tom no na. Cov no yog ua cub. Nyob sab tim no ces me thaub no na, yog tus ua na. Phooj Koob tsis noj los Phooj Koob ces muab rab diav rau Phooj Koob yam. Yam. Twb muab diav kawg los. Laus na. Ua, mus ces mus xwb. No yog Yawm Yij na, Yawm Yij thiab kuv phob nkawd na. Phob thiab yawg Tsav Xeem thiab. Noj nab vam na. Noj nab vam thiab tab sis ho muaj zib muaj ntxuag thiab. Tsis mus na. No yog cov tom qab na. Zoo no. Nab vam zoo no. Koj muab qhov tej na. Cov no yog tab tom npaj xwb, tab tom npaj yuav noj, yuav ua noj na. Cov no ko taw qaib thiab ceb na. No yog ua zaub, zaub dawb. Ua noj cov nab vam no tas ces peb mam li toj noj cov uas ntawm no na. Coj nyab los na hmo no. Thaum ntawd mas koj tsis tau muaj YouTube ne. Tab tom mus ntes qaib na. Li tshum qaib tiag lauj. Kuv no tab tom tshum qaib ntag na. Ntes qaib tso mam coj mus lwm no na. Cov laus no mas tsis tau ntes qaib li. Yus qaib khiav lauj, mus caum tiag lauj. Laib lauj, laib kiag na, ntes laib kiag na. Vaj Yeeb lwm xwb mas. Vaj Yeeb lwm laib. Lauj, tus ko ces yuav tseg ua yawg thaub kiag ntag hos. No na, kom tus laus tuaj lwm na. Yuav poj niam hmo no yog, hmo no yog vas thib 10 na. Peb hlis ntuj, vas thib 8 na. Lub 3 hlis ntuj xyoo 2022. Sib yuav lawm na, hle neb ob lub kaus mom na mas. Sib yuav luag hle kaus mom luag ntxhi na nkawd na. Yog tiag tiag no tsis yog dag. Cov no cov tuaj nyob tos na. Nkauj nyab nraug vauv mas lawv hais tias mam pawj ntsej muag thaum uas los rau saum rooj noj rooj plig rooj haus no na. Lwm tag lawm na. Lwm tag na. Tso kiag mus hauv tsev na. Peb cov no yog cov zoo siab zoo ntsws zoo plab zoo plawv tuaj nyob tos. Peb tuaj nyob tos na mog. No na, tus laus zoo siab kawg, hniav yeej tsis vov qhov ncauj li na. Qhov ncauj los tsis vov hniav. Cov xyaub no yog cov pas tas peb ua. Ok. Cov no peb npaj noj tos na. Noj na, noj tsuj ntawm na, sawv daws los peb noj qab tas tas na. Hmo no peb npaj tau lig thiab, noj tsaus ntuj no xwb na. Txhab ntxiv, muaj tus txhab ntxiv niam laus, muab zaub muab no txhab ntxiv lawm. No na, hlob Tsu thiab yawm txiv Txav Xeem thiab, yij Vam Kaim thiab, txiv thiab hlob Cai thiab, nyiaj lawv. Kuv niam ne, cas tsis pom niam? Kuv mloog no tsis txawj ntuas li, tua pog ntsuab, pog ntsuab na. Yuav tsum ntuas li, ib ntuas ho thiaj yog. Phauj Kiab, cov koj txhob muab tso tas os. Txhab tom es lub lauj kaub tod ne, lub lauj kaub me ne, ces muab khwb kiag rau ces npau ces noj li. Rau me xwb. Tsis noj ne os. Xav dais ua siav li zog, noj tsis tshua qab lawm. Xaiv tej lub su su os. Tau nyab plhu dub tas li. Neb twb luaj tas os, Cai. Lub uas hais no ces nws puas rov qab tuaj hais nej na? Mus tsaus ntuj mas kuv rov qab muab kuv qab no. Noj na, siav dua na. Niam tau nyab, niam plhu rub tag, niam tsis noj tsis qab li. Niam noj tsis qab li. Luag tej hais tias maj dhau lawm. Tsam ua li luag tej hais roj qeeb ntawm li lawm ces thiaj li maj zog noj. Tias kauv nas, tias kuv mus kauv nas thiab tias tsis muaj. Lawv tsis tau hlob rau lab pias no qhov kiag, yus tsis paub. Hmoob hais mas Txiv lawv yuav pais tham lus lawm ces peb mam noj tom qab. Cas hlob Cai ho tsis noj na? Los cas hlob Cai ho tsis noj? Qhov tias mas yog peb ua lig zog es nej noj hmo tag. Qab yam, tab sis yog lig zog noj tsis tshua qab. Yog tias tsis ntsim mas tus thas mab nas yog tus ntsim yam no thiab mas. Zoo nkaus li, zoo nkaus dab tsi los zoo nkaus tsis khwv li. Koj cov nav koj ua tiav los los. Lawv tsis hais cas pom. Los noj hlob Moos, lawv twb noj noj los. Hlob Moos pais hauj lwm lawm puas yog? Koj hais tias, koj hais ko. Noj mas, tsis noj, tsis noj, tsis noj. Kuv xav hau nkauj peb kuv mam nrog phauj Mim nkawd hau nkauj, kuv mam noj qau noj qau yeej ntag. Tsis los nrog lawv noj sib ua thiab qab. Tais nrad ne. Txiv ntxawm, daus pais ne noj. Dawj ntsev los? Lom zem tiag tiag hmo no peb os. Yeej hu sawv daws tuaj, nyuam qhuav twb tau noj es ntau npaum ntawd txawm lam kaj noj tas tiag yog. ua rau sawv daws noj. Kuv txiv npaj tau ib qho khoom rau kuv niam na. Yog tias npus neb yuav poj niam xwb. Yog. Hauv vas meb nyim ces tag kis ces yog. Poj niam yuav txhawb lub ntawd poj niam yuav tsum tsaus ko los rau tsev thiaj tau lub ntawd los. 1000 dollar, 100 dollar. Tsis muaj 100 dollar rau niam, 100 dollar kij. 100 dollar kij. Ua, niam tais tuaj thiab nyuaj siab luaj. Pom txheeb yuav lawm nws yeej paub kawg nws yuav. Niam tais thiab yawm txiv no. Ua. Sib tham kev sib tham mas kuv tsis txwv tsis txiav na, kuv twb hais rau ob tug tias nas tseem me me, kuv yuav tej nas loj rau yuav mam tej yuav no na. Kuv tham mas kuv yeej tsis txwv, kuv tus ntxhais tseem me na. Neb mloog peb hais thiab. Lub ntxhais peb yeej tsis tau, peb los yeej, peb tus yeej tsis tau Lub ntxhais tam sim no peb txhob txwv txhob txiav lawm. Mus tsis tau los noj ces muab pais rau tsam cov zaub muag rau tsis qab. Noj ces Txhob hais lus. Nws los kuv tias yog lawv tsis tau noj ces muab pais rho tsam muag rau. Tej zaum peb yuav tsis tau nrog neb rov qab lawm, peb yuav lawm ces peb yeej yuav tiag tiag na. Hauj lwm ces coob coob tsis paub los peb yeej yuav tiag. Ej, noj, pais noj, noj. Niam, los muab peb leeg mam sib qhia.